Welcome my channel. Please subscribe and like and the bell icon. Hello guys, kata dari channel ini kita ti tayo ikut mo. Ito nga daw nga lang kaya naman. So kenal Ang naman siya kata chichong chichong go. ate sampai limit tim ba? Mengal arti ko, tengal arti ba. So kenal ini. Ito yung may kaya man ay nang chichong go, chichong go nang tubo ay yung no. Man ka ay. To na kenal sa no. Arti ba? Tim ba? Men. To ông kami ne mo. Ông cha kata no. Đâu là internet yok live ya. Dua ya yok live in. Dua ya yok live in. Video ya, set man dia bu. Atau na meta atau. To, ông này. Tiba Tiba. Abang nak kenal pimo. Yo mu kenal nong, mana tiang pio nong? Udah tadi yo imu nong. Tep siap klok này. Tem tem lagi yo mi nong ite đáo nè te. Yo. Ang dia la sante. Gawi kelong an sa dua. Ito didik ya te dua mas mat haro. Aktif anh em có thấy chị không? Ito yung map pa bang jaga tiga na puling siyang ay. This is my mechanic. Mechanic watch. Mechanic watch. Mechanic. Please partner. This my face. Yes. Face. Amen. Miss cat yung siya. At yung ngal air yung kami aja yung jumbo. Jadi ini kan. Ini layo. Me yung ba? Itu yung ayat ko. So yung may sa yung ayat ko. Nah, suara aku kan. Apa ayo? Nanti gue ya Ito yung may kalang ko. Ito yung ba? Itu yung biasa ikut ko. Kakten aja yung ba? Yo, mana ada yang berdua. Atau ne me kumo. Itu kayak Stop. Oh ya. Ông này ya tenom. Yang di lebong ada oleh rumam atau ngocio odo ane kitenom. Is, yo bang semua. Cool bener. Atau ne me te. Orang ngalor. Ki. Besan pion. Nabina. Good morning, sudah. Dah kurang berarti mah. Yes, sir. Itu yang kasih ada putih deh. Tuh. Nah, mungkin buka nasi dapat. Mình phải thay gì không? Koran ya deh. Koran ini tiayo. Hai, ada ojuk itu. Yang ayo tian. Aduh, tiao ayo. Vâng, lựa tiệm bác nằm thế. Mẹ làm nó ra thế có đi. Thế nhà ông lại. Orang tu leh dah ni Kêu card